Nei tau tin kipa umin tuni, yo, KOA sunga Kuki YouTubers ho sese, tuni a full hi jongle themkhat kisukhom thei uvin, tuni 100K lhing ho kipapina jalin, memento khat khat hi eihon ini kihouna dungjui bang uva chu felicitation type ma ga bol ding itiu hin na, chuchu apeh lhahna na nei u te. Nong themkhat in sei tong. Tong sei tu dem. Kipa umin na, masapen in mun chom cheh, gamla cheh a kona hung kalsong cheh hiuvin, lampi lamkah a boina imacha um le hila, dam le bitna, hilai muna i thun, kimanchah khom thei jiuvin, masapen in Pa Pathen thangvah in um hen lang. Chule tunia masapen in 100K subscriber hin mu RB Media hin, chule ka nam jem hin, tile koi ta. Jampilal hin, tile Upa Neo, ISTV hin. Masapen in amaho chunga kipa thu kahin sei in, alolhinna chung uvin, eiho kipapina jalin khu veina beng u te le. Ga sei veu te na. Tua hi viewers hon, tile dear subscriber ho ti tau te na, i fans, eiho chun fans in eipo ve na, fans hung ti pou tin, family ti tau tin na. Amaho supporter, amahon support ibolna jal uva 100K lhun jiuvin, amaho ihin support ho jouse chung uva jong kipa thu isei uvin. Chutah le tu chunga mi li bouseh ahi poi, ningkum chun Milun Hangmi ahin, Gibeon Media ahin, aban le amani, aban le Zero Thangjalam jong na, memento ana kipe tan. Ipi jeh a min question hin bol in, amaho la, amaho la kiti teng le het thei ding uva chu themkhat clarification ken jong kan bol e. Okay, okay, okay. Supporter jao lou a chu eihon 100K lhin thei lou diu ahin na. Amaho jeh in supporter ho chunga kipa thu isei nauvin khatvei khut ha beng na beu te le. Ahile weather hoi pon na. Weather hoi pon pipi le hiche memento peh lhahna hi ana nei jing u tin na. Kin amin hin sei ing katin aban dungjui in chairman pu vin aman hin pedoh le na, aman hin kikhut lheh peh le. Chulai a um dungjui in ana kou jing u tin na. Me chu hin chom a le khatvei. Hin tep pa hin nalai. Ti ka khan te ka ti na hi cha, ka ma ka hi ve ta. Okay, okay. Hin sing kit tauva le. Chilang a hin. Chilang ve kit tau te director pu na sei dungjui in. Tun amasapen dingin Nampi Media Jampilal. Amasapen in na, chilai kisun ho veng sim lhang yo. Okay. When the time is right, I, the Lord, will make it happen. Isaiah 60:22 na. This memento is presented to Nampi Media Jampilal for achieving 100K subscriber on YouTube. Chairman Ninghang Singh, Secretary Magun Haokip. Lim, lim. Oh, Magun. Lim, lim, lim. Kuni kap diu ta. Kipa me, kipa me. Kipa me, kipa me. Okay, tuna bana dingin ka namjem Thadou Kuki. Kei chibai ni bol lou diu. Lim, lim, lim. Okay, tuna bana dingin RB Media, Robert Lalboi. Alai ding to, alai ding to ngo. Ei ta Christmas sum tu lou bang. Okay. Tun abana dingin ISTV Kuki Channel producer M Paoneo Haokip. Enjoy le. Okay. Ipi pi le kipa thilpeh ibol nau chu hichan chun chu hin tin kipa thilpeh na jal a i felicitate thei nau a dinga program hung kichai phat le an kung hi hung kibol in chi, kam hei lou hi la na. Kam khat cha cha beh na neh uva na kile diu chu. Kam khat kam ni cha jong le. Okay, khuti le tun na. Tuhin khat ana bol u te. Tuhin 100K celebration i bolpi ho, kipa thuseina speech neo cha cha themkhat ga piu te le na. Okay. Amasapen in Jampilal na. Memento khop dot dong jui chan. Amasapen in hitabang phat pha eimusah uva Pathen thangvah in um hen lang. Hitabanga Kuki ten hiche kiloikhomna neocha ham tia mipin ana gel ding hin la, i kimanchah dan u hi i vet a hile thil loupi tah, thil thupi tah khat ahi ka mudoh in tuni hin. Hijeh chun hiche YouTubers group a lamkai ho jouse chunga kipa thu kahin sei in, chule ka jana sangpen jong kahin pe e. Hiche YouTube kibolna hi alangkhat a mi toh kihettona le khat le khat kingailut tona le kihetthem tona jong apangin, YouTube hi aphatchom mama jingin, maban jongle kingailu tah le kilungset tah in um jing ute ti kahin sei in, chule loi le pai hung jouse chunga jong kipa thu kahin sei e. Maban teng jongle hiti hin kiloikhom jing utin, anom nom in kium jing ute ti chu kaga sei nom e, kakipah e. Amen, amen. Subscriber ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in. Alangkhat a subscribe ga bol hi thil hah hilou hin, khatvei khut a i ga bel chun thil hah hilou hin, ahivanga mi hin lungsung ijat jat toh ahin gel tha abol ahin na. Ngailutna neitah a hita subscribe hin bol a, subscriber 1 lakh ho ahin, mi hin, ahin boldoh jou hi, kipa um mong mong e ti kalval sei ding kei hin, subscriber ho jouse chunga kipa thu kahin sei e. Tua alhing nailou ho jong. Nge he, tua chu eimi sunga hi silver play button mu hi kahet khel lou le mi gup, mi sagi ahi na. Zero hin, chule Gibeon Media hin, Minlun hin, tunia mi li kahi, mi sagi hin na. Maban teng jongle hita hi akit teng le mi nga beh hi hin lop peu te ti hi kasei nom e. Kakipah e. Bu tiu. Kin sei inge. Masapen in na. Lamkai ho chunga kipa thu kasei in, tabang nan gondoh u. Chuteng le ban teng le family lang gasei leng, family lang hung kithokhom jal u kanaote chunga kipa thu kasei in. Chuteng le ei support jing kanu le pa ko chunga kipa thu kasei in, chuteng le subscriber ho na. In ijat kibol ung le kasei ma chu, in ijat video kibol ung le support ei bol lou leu na. Ei thei lou din, supporter ho chunga kisei in, chuteng le judge sumam, judge ho koma kipa thu kasei in. Judge sumam sum tapon na. Ipi le, tunia kipa na. Tabang hi mu dia kilom lou hin na. Ahin, in kimu tai na chu, in kimuna bana non nei loppi jal kipa thu kasei hin. Kipa thu kasei na chu chan chu hin tin, kakipah in, tua hung, kakipana bana chu, la teng na bu kine kit hin. Kakipah che kine, na. Supporter ho en lang, im apna bon chom in, kakipah e. Phuilou, phuilou. Abana hi RB Media. Kei jong kakipah in, lamkai ho le subscriber ho na. Noni chi ho, keiho pao ahi ti sei le Vaigun kiti a chu ho chu nan bol jong kakipah mama in. Adeh in subscriber ho chunga jong kakipah in. Teng le, ipi kasei be ding. Kasei ti kahil thu bang in. Kakipah e tilou sei ding dang kahepoi, kakipah e. Tua hi la last and final, Upa Uneo, ISTV. 155 pounds. Pat diu tam. Amasapen in hitabang phat pha damna bitna eipeuva, eisempau Pathen thangvahna kape masapen in. Lolhinna jouse hi Pathen a kon ahin. Hinge nitin hinkho, keima personal hinan lhinlelna jong tamtah kanei in hijongle, Sam 121 chang 1 a khun kadah in hoiya kona eipanpi hung ham tin keiman thinglhang lam kave tin na. Mihem hina nitin ichonkhelna, ahiloule ilhinlelna tamtah um jongle, thil jouse ilolhinna hihen lang, ikipana hihen lang, ipi hijongle, Pathen a kona hung kon ahi jeh in, avelin Pathen thangvahna kape masapen in. Chuteng le, ani channa in. Hung o Santiago langa. Ani channa in, kei hin hiche social media lampanga hin, YouTube hi akihon a le monetize akibol in, cha hin sum akimu thei in, ipi ipi ti hoi kin man idea imacha kana nei pon. Apatna pen in tu le tua keiho KYS a secretary eipohpi u kanaopa Magun hin, hichu chun ka channel hi eituhpi in, sum muna thei chan gei hi in run doh pi in, chijeh chun, sum vang chu tamtah kimu hijongle, neocha cha, neocha cha hijongle, chu jouse hi, kanaopa Magun a kona hi kei hi hung khanglen kahi in. Hichea kona hi abana in boipi kit hi, jaumtah chairman eipohpi u KYS a Nick Hangsing in tuchan gei jong hin eiboipi in. Even today on the way a jong chu ka channel hi kalut thei lou tan, aman within a minute na chu kei jan khovah a kei ka khoi mit peh lou a ka khoi na lon ji kei nan. Aman minute khat lhing lou a ian lo tam kithei lou hin na. Tulai khangthah chapang ho thep dan hin, hichu chu hin tin amani chunga, ipi ti kisei dam, amasapen in kipa thu kahin sei kit in. Athum channa in, keiho YouTubers kiloikhom hi, nahon subscribe nei bolpeh louva, ka content ho nei view peh louva, nei vetpeh louva le keiho hi imacha kahi lou diu hin tin. Hijeh chun kajat kanam, Kuki chate hihen lang, ahilouleh Meitei kaloi kapai hihen lang, chidang namdang ho jousen nei vetpeh na jal uva, subscriber hijat kanei uva tuchan gei a hi, tunia eiloppeh u mi li ho hi, nangho panhatna jal le nangho ngailut kachanna jal uva kalolhin u ahi ti, mipite ho jouse chunga kakipana kahin phongin, mamana jong nei tosot jom jing uvin lang. Tunia, YouTubers mi li, 100K lop mu hin, khovei teng le hin, mi nga beh lopdohna ding hin, eiho Kuki chate jong population ilhom tapouvin. Hiche chun, imo vetvet sang uvin, like, share, subscribe ana bol utin, ei le ei ikisot, ikitosot lou ahile, tulai koimasan eitosot lou khang ahitan. Hijeh chun, khat le khat kitosot utin, tua 100K subscriber lhing nailou jouse hi, pan la jom jing utin, mabana hin, 100K subscriber ahi theina dingin jong pan ana la kit utin. Kasei nom pen chu, mi akah khat in, YouTubers ho hin sumholna nanei uve tin. Henge, sumholna jong hina ahivangin, leiset chung pumpi a hi tulai khang a hi media is the most powerful weapon ahitan ahi. Thal bouseh in jat le nam asem thei pon, tulai hi, gasei dingin, him le thal sanga pen toh social media hin society apoh ahitan. Society kisemphatna ding jong social media ahin, society setna jong social media khat ahin. For example, keihon tu hin kihoutoh chat uvin kating, adihlou khat beh, kihoutoh chat uvin bol uvin kating hile, tu le tua jong gal kasosah thei u ahi na. Ahivang keihon chu bol uvinge katina ahipon, social media ahat dan chu, a powerful dan chu kasei thu ahi na. Hijeh chun, nei support dungjui uvin keihon jong jat le nam a dingin pan hin la jom jing uvin kating, engset thangset na umlouvin pan la jom jing ute ti, subscriber ho jouse chunga kipa thu kasei hin, lamkai ho jouse jong jana kapen, aban tah le ka member chankhompi ahung kalsong ho jouse chunga jong kipa thu kasei hin. Nahon jong, hichan gei lolhinna nanei teng ule, ken jong theitui ham kan pohdoh thei personal a, ahilouleh ipi ham khat jong hithei tin, ikilungto popo le imacha himo poi ti kasei nom in, mabana kilungkhat utin, kitosot to utin, khangtou jing jeng ute ti hi kasei nom in kakipah e. Khangtou dom. Wow! Khatvei khangtou dom dom ute chu ga jep tha dom. Chuchu kan jepna ding ahi. Eiho hi, Kuki chate hi, mi jat dang nam dang toh ikilungto lai seuvin, ikhangtou pouvin, ahinla, thil neocha khat tua gasei dingin, reserve forest thu hihen lang, ipi thu hijongle, jat le, chidang nam dang te toh neocha khat ahung teng le hin, ikilungto uvin, hichea kona hi khantouna inei dungjui uvin, tu jong hin, social media ho jong kakilungto tauvin, kakhangtou tauve, kakipah e, nangho jong hung khangtou dom dom uvin. Wow! Okay, okay. Tu hin thil khat ana bol kit ute na. Eiho, 100K subscriber alhing hi mi li inei uvin ahinla. 100K hi ama lhun loi, ama lhin lou lai loi ti um in. Achutah le, address problem jeh a silver play button ahung lhung le ahung lhung lou um in na. Ahithei dinga le chun 100K lhing sese chun lungset tah in um kham kham chun khatvei silver play button chu khatvei showcase ga bol ute le. Silver champion, silver champion. Bemang khinta. One, two. Hun tam, ngai ti kei dau nan. Founder pa nei chu. Ding tang. Bem la. Bem, nong, njao tang. Ka test. Ti. Kai, kai. Okay. Bien pu tan. Atalom na. Khungai te nang chi chu na choi na. A khut te le, khungai kha ve no si si ga ding uva. Khat, khulang hao thil khat jong abol uvin na. Ipi le kipa min amo li si si hin na, tu chunga silver play button i loppi si si u chu chi le, RB Media ahi in, ama silver play button chi hin chi le Nampi Jampilal, Nampi Media Jampilal ahi in, chi le U Pauneo a ISTV. U Pauneo hin channel ni hin, M Pauneo Haokip kiti khu ama personal vlog khat ahi in. Khat khun le tu chunga 100K lhing pa hi le ISTV Kuki channel ahi. ISTV Kuki channel khu ISTV tia i pon ama Kuki a, Kuki channel a, aman ahin manage pa khu. Hichi channel khu 100K lhin jeh ama ahi in. Hichi certificate ahi in. Chi le ka nam jem Thadou Kuki. Amo li cheng cheng si hi, hey guys. Tu chunga 100K lhing hi. Khat ve khut beng kit u te. Kipa mama jing in na. Achuta le, nahon jong 100K ka lhing tai tia chu, iti sei diam, na toh hat nau, number one na kilisa lou ding u. Achuta le, thil content sem hen lang ipi ja ka na toh na tham na ho hi, chi sanga hoi jo le pha jo hin bol uva, eihon 100K hi silver play button a hi kichaisah jing lou a. Diamond lhun di jong ngaito tin na, diamond button ong hi. Hichong hi million subscriber ong hi tup mutin, eimi tiang population atam dungjui in, achuta le eihon jong silver play a ngalou in, hiti chun khangtou be cheh u tin, khangtou dom dom kit u tin. Chi sanga hoi jo le pha jo a imu theina diuvin naho jong kiham bol uvin lang. Achuta le naho channel lin sisi jong keiho anui la member ho jong hi nin geldoh uvin lang. Abana 100K koi lhin thei diu ham ti chu kisot tot tau te. Tua hi, tua hi. Ngai ta, kha, ding na lai ta, tua hi entertainment khat i bol diu hena. Tua hi sponsorship khat min ding o nong. Nuho li he, nuho li a ding a hi he. Sponsorship khat hung lungin Ulet na chu na. Ulet hin chi hi entertainment khat hin bol in. Lucky draw ti tau te, bailam pen a het thei a sei ding chun na. Lucky draw neo khat hin bol in. Hichi hi chairman pu in hulum li khat hung nampi ding u. Ipi, chia hi ipi kijih ham? Chia hi ho, number kijih hi na. Noi 100K subscriber, 100K na lhin jin uva chu. Chilai 100K um in na. Chi kila to pen pen chu ahat na hi ve o. Ahat chu Ulet in kipa man a pi nom him, ipi ham vang chu kihon kihe ta po ve. Chi out of KYS surprise gift. Surprise gift hi tan. Lamkai ho a kona chi arrangement hi pon na. Ama ipi pi le, chi chu hin kila phat uvin lang aban le Ulet in ala doh pen pen chu ipi bol nom ham chi chu ama khut a koi tau te na. Kha chi chu kha ve na hop pi o. Ga ding on na. Ka ding. Ga ding lang na bol nom chun kibol. Ka seinom khat um in na. Lamkai teni to mi ni la ding la mi ni langa banner jong thangphat ga doh sau te na. Lal nangni khulang jep ma banner doh sau te na. Khat, tuni nikho chu keiho nau dungjuia chu cake khat na. Hoitah sim ding tiang chu hin jan lha in keiho insunga damlouna toh ipi toh le arrangement avah jep min hijongle tunia hichan lolhinna hin neiho hi kahin kipapi uve. Chule gam le nam a dingin hiche YouTube kiti hi ase lang hilouvin aphalam in mangcha jing u hitin, YouTuber tamtah umin, ama dondon a subscriber 1000 2000 ham neiya ahilouva le tam hin jongle gam le nam suhminse thei thu phalou lhethei thang jong umin, hiche a kona eiho chingthei tah in um diu hin ti tilkhouna toh lou kilhonin na. Kahin kipapi nau, na lah toh suna. Alah toh khat khat nin tu, ele anai pen hon doh sah jeng e o. Ka nam jem. Ka phau pai ta le. Pote. Ai ya. 60. Abana. Abana biak te. Nang bo le. Tung lai koi pen. Dau chi ni chi. Ai, nai. Nai lo. Hello, na bo khilo chu. That that non diu chu me. Khop pai, khop pai. Ama ni na. Last time na. Last. Ama ni. One sa. One, two, three, hong khom ro. One, two, three. Hoi ha, hoi ha, hoi. Ale. Koi ham, koi ham Game vangpha pen chu vet diu ve tai na. RB Meteor pa ni kila do tai to hi. Ale. Ulenin surprise gift pe nom pen chu tunung in tin man kipe dan te. Ale, kei hung lut kit tange le o. Imadang ahi e, thil neocha khat ibol uve o. Kingailut jal a, kipah tah in sa pe diu. Alam dang nei dia. T-shirt. Che, che. Che hin. Congratulations. Congrats. Na mu soh kei ve da.